So nanaan day mi guys. So dire rami nagpabuntag no. Hastang layo agit sa mugi abtan. Mao ni giingon nila paingon og kuan. Paingon og mga paso. Naroon si mga doya na mo guys. Boy likit on the mix. Loto na boss. Naroon mga kuan oh, ihayrag pa kuan sa kilid mga boss. Ihayrag loko. Uy ganap sa pagpanaan og kasili. Na po'y gamay kuha gabak eh. Medyo daghan-daghan na po dahil nga gamay. Mga 2 kilos kapin happy tres. Bakbak ni. Palakang bukid. Likit on the mix. Among isa naglatagaw pa. Isa kakauban. Naglungag na dahil pang pamahaw. Ay ganap aning mangita gisudan aning kasapaan. Kaya linuto na mo gabi guys. Tabi-tabi lang sa di mo kaon na ni. Lami kaya sagpaon. Manibaw pa meron sa muntaan.